Pantesnya marah mulu. Tapi lu gendeng-gendeng bini gua. Ya bukan, jadi kalau umpamanya kita sama istri setia begitu, apalagi apa berendeng. Cia kita suaminya, begini, waduh, oh istriku, kemana sekarang kita harus jalan? Apa beda? Ntar jomplang nih. Ini apa? Blekedet gitu. Blekedet. Nah itu matinya kalau mati wajar, sakit kek. Tapi kalau matinya itu keinjek, blekedet, cia. Mampus. Nih, Bahasa Inggris. Pinter banget. Bahasa Inggris itu ada kuncinya. Yaitu kunci Inggris. Nih. Gampang, gampang, tanya aja sama Pak De. Nah. Bapak itu. Tukijan montore bablas. Nah, ini ngantuk. Oh. Pak De. Ini Inggris Tegal ini. Tangannya begini, udah anak nggak bener bentuknya. Dikasih pelajaran nggak benar. Pak De, nyemprot. Eh? Nyemprot. Nah, besok dikasih talang. Ini pabriknya agak rusak kali ini. Mak. Mak. Nah, itu makmu kali. Mak. Mak. Payah bapak, Mak. Kenapa? Kagak bisa baca koran Inggris. Kalau manirin. Wah, Inggris. bapak bego. Loh, enak aja bapakmu bego. Monkey, monkey. Pinter. Monkey. Bisa, Mak. Mak. Iya. Mongki, mongki itu maksudnya tahu saya. Apa? Omong sama aki-aki. Jadi saya masih muda kok dibilang aki-aki. Monkey, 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 monkey. Masa mongki terus? Mamat mongki, Mak. Ya, monkey itu. Ini Pak De monkey. Pak De monkey. Mongki, sama-sama mongki. Mongki kecil, mongki gede. Apa sih mongki? Mongki itu apa? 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 Nyemot, Eh? nyemot. Apa itu? Nyemot. Monyet. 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 Pak De. Ya. Oh, Pak De bukan mongki. Bukan. Kimong. Kimong. Monyet, Pak. Kalau ini monyetnya bapaknya Tarsan. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati semuanya indah. Ini apa-apaan sih, Dan? Saya lagi ngeliat ini bunga. Ini bukan taman kanak-kanak, tapi taman bunga rumahnya Pak Amir. Saya juga tahu kan, masalah taman kanak-kanak bocahnya sebesar ini. Mana bocarin? Mana bocarin? Ya kalau taman kanak-kanak bocahnya kecil-kecil. Wah, Apa sih ini kok pagi-pagi udah pada ribut aja? Nyonya baunya lain sekarang. Bunga wangi. Wah, lain juga. Dia juga lain. Ini, waduh, indah, indah, indah disentuh. Kalau ini, kenapa gua? Kenapa? Tak menawan. Ngapain tuh? Ini yang nyonya setujuin bunga ini, saya baru aja pindahin ke sini. Ini kan indah. Bentar, gue hitungin. Iya. 1, 2, 3, 4. Dua lagi kemana? Dua lagi, dia lagi pulang ke rumah orang tuanya. Ini pohon kenapa berkembang? Iya. Ono kagak. Yang ini berkembang, yang ono kagak. Nah. Ini kembang gue nih, kembang kesayangan gue. Iya, Awas, yang ini, hilang lagi ya. yang ini berkembang, yang ini gabung. Nyindirin. Buah, ilah, ampun kalau itu kepel kayak rebana. Kapan udah gua bilang mulai dari kemarin-kemarin udah nggak ada bahasa gabung bocor. Jadi sekarang bahasa gabung tukarnya sama apa? Gabung Yang ada. tukarnya sama kerupuk. Oh, jadi ini bunga tak berkerupuk. Ah, kalau bocah denger ke bocah denger nanti diminta gimana? Ini ngomong-ngomong nih nyonya, sama tuan mau kemana nih? Ya mau pergi, emang Gua kemana? mau bisnis. Kayak nganten baru lagi, pantasnya saya kalau punya bini. Cie, kayak jiraga di jalan bareng, apalagi branding begini nih. Asik. Pantasnya marah mulu. Tapi lu gendeng-gendeng bini gua. Ya bukan, jadi kalau umpamanya kita sama istri, Setia begitu, apalagi sampai berendeng. Cia, kita suaminya. Begini, waduh, oh istriku. Kemana sekarang kita harus jalan? Apa beda? Ntar nyomplang nih. Ini apa lu habis bini gua, tak gua dipegang. Maksudnya saya nyontoin. Oh istriku, kapan kau lahir nih ceritanya? Aduh, Rin. umpamanya gitu. Lu beruntung kerja di sini sama gua, sama bini gua. Kalau di tempat lain, gua udah yakin lu disetrum siang-siang. Saya di tempat lain nggak mau, sebab langkah. Nggak ada cari nyonya seperti Tuhan yang baiknya seperti Tuhan. Nah. Orangnya baik, bijaksana. Nah, tahu kok. Tempo-tempo kalau kita pinjam duit, gaji kita dipotong. Iya, tenang aja. Nyindir kamu. Ah, Bijaksana apa gitu ya? apa sih? Rin, Nah. nih gua mau jalan. Iya. Jangan lupa no, setrum pegang. Wah, orang masih pengen hidup sih. Bukan setrum dong. Ah, bayar PLN-nya gitu. Oh iya, PLN. PLN. Apa? PLN. Bukan PNNN. Apa namanya? PNNonon. Masih sama aja. Orang mudik gimana bisa ngomong PLN? Nah, tadi apa? PLN. Bayar buat 15 tahun. 15 tahun. Sekaligus. Kalau perlu seumur hidup, besok lusa supaya kalau bini gua hamil, nggak terganggu sama setrum. Nggak gangguan setrum gitu maksudnya? Bukan, lo nggak bilang, Nyonya, belum bayar listrik. Iya, oh iya. Nggak usah teriak-teriak. Kalau terkejut lagi, mau bilang apa? Bayar 15 tahun kagak kedikitan tuh kan? Malah kalau perlu tanya. Iya. Gua mau bayar seumur hidup. Tanya atau PLN kira-kira umur gua berapa tahun? Udah aja kasih umur juragan supaya 30 tahun. Yang udah lanjut, yang udah liwat, tambahin aja 2 bulan lagi. Kurang ajar. Oh iya, jadi nyonya nggak punya suami dong ya? Emang mau lu ya? Oh, wah, mana mungkin. Saya pangkat apa sih, Mang? Pokoknya saya senang bukan senang cinta, senang saya kebayannya nyonya gitu dong. Baik sama lo? Iya dong. Ya inget ya. Ya. Ini duitnya di mana? Duitnya di biasa gua kalau nitip lu kan di atas kulkas. Duit pada kaku di atas kulkas. Ya? Iya nah. Lu juga biar tahu ya, bilangin sama orang PLN baik-baik. Ya listrik jangan sering-sering mati. Iya. Iya. Ngomong belum. Emang gua ngomong apaan lu? Ngomong apa sih kan? Udahlah Bang, ntar darah tinggi ini kok samaan aja sih ah. Ya kan udah maafin kan. Dia kan emang orangnya udah begitu. Ya inget ya. Baliknya beli buah kan? Buah apaan? Buah pir. Buah apa kayak kan? Lama-lama lu jadi ngatur sama gue berdua ya. Bukannya ngatur, kalau ada tamu malu, kulkas sih Bang ada geroboknya doang nyari sih. Kalau gua belanja, siapa coba yang makan emang kucing? Ya bukan, udah dah. Ya, jalan deh. Dia yang ngatur kan, dia yang ngatur kan. Terima kasih dahnya. Biarin deh, tapi gua sayang sama lo. Iya dong. Bye-bye di rumah ya. Iya dong. Asik, asik, asik. Iya. Yang ini kayak istrinya kayak bintang film, lakinya kayak biang ondel-ondel. Tapi yang namanya jodoh, ya kuat aja. Itu istrinya setianya bukan main. Orang gede kayak kebo kayak gitu mandi pakai dianterin ke kamar mandi. Kalau saya jorogin, gua bro. Masa hamil jadi.